À l'heure où apparaissent les premiers symptômes de la viduité de l'esprit, on peut voir un nègre, toujours le même, dans une rue très passante, arborer ostensiblement une cravate rouge. Il est toujours coiffé du même chapeau beige. Il a le visage de la méchanceté, il ne regarde personne et personne ne le regarde. Je n'aime ni les routes, ni les montagnes, ni les forêts. Je reste froid devant les ponts. Leurs arches ne sont pas pour moi des yeux. Je ne me promène pas sur des sourcils. Je me promène dans les quartiers où il y a le plus de femmes. Et je ne m'intéresse alors qu'aux femmes. Le nègre aussi, car à l'heure où l'ennui et la fatigue deviennent les maîtres et me font indifférent à mes désirs, à moi-même, je le rencontre toujours. Je suis indifférent, il est méchant. Sa cravate doit être en fer forgé peinte au minium, faux feu de forge. Mais s'il est là par méchanceté, je ne le remarque que par désœuvrement. Un évident besoin de ne rien voir traîne les ombres, mais le soir titubant quitte son nid. Qu'est-ce que ce signal, ces signaux, ces alarmes? On s'étonne pour la dernière fois. En s'en allant, les femmes enlèvent leurs chemises de lumière. De but en but, un seul but nul ne demeure. Quand nous n'y sommes plus, la lumière est seule. Le grenier de Carmin a des recoins de jade et de jaspe. Si l'œil s'est refusé la nacre, la bouche est la bouche du sang. Le sureau tend le cou pour le lait du couteau. Un silex a fait peur à la nuit orageuse. Le risque enfant fait trébucher l'audace. Des pierres, sur le chaume des oiseaux, sur les tuiles, du feu dans les moissons, dans les poitrines, jouent avec le pollen de la laine nocturne, taillée au gré des vents. L'eau fait l'éclabousser. L'éclat du jour s'enflamme aux courbes de la vague, et dans son corset noir, une morte séduit les scarabées de l'herbe et des branchages morts.